when the curve go down เวลาที่กราฟลงมา is the weighting คือจังหวะที่เขาขึ้นมาไม่ใช่กดลงไปแต่เป็นการ so ขึ้น when มา it go up it's positive when it go down it's negative แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปเนี่ยตัวเลขจากค่าเป็นค่าบวกถ้าลงมาก็จะเป็นค่าลบ Does that make sense for you พอเข้าใจไหมครับตรงนี้มีใครมีคำถามถามได้เลยนะครับ Guy you have a question Guy you have a question so when it's go up it's the player is loading into the ground when it's go down is the weighting ตอนที่กราฟขึ้นนะครับก็คือการโหลดลงการโหลดลงที่พื้นเวลาที่กราฟลงมาคือการที่อันเวทหรือว่าการยกขึ้นการยกขึ้น and force are invisible แรงแต่เรามองไม่เห็น That's the cool thing for us this is why we need to use force plates เรามองไม่เห็นแต่ว่าเราสามารถวัดได้ถ้าเรามีฟอร์สเพลท I will have no clue telling you Tiger's main forces lateral rotation vertical we have an idea but you need force plate to measure that คือเราสามารถวัดได้หมดทุกคนนะว่าใช้แรงยังไงบ้างแต่เราต้องใช้ฟอร์สเพลท 6-time world longest drive in the world Jason Zuback แชมป์ลองได้6 สมัยนะเจสันซูแบก Guess what is he more rotational vertical or lateral ลองทายดิว่าเนี่ยใช้แรงอะไรเยอะสุดด้านข้างแรงหมุนหรือว่าแรงถีบลองดูลองทายอันไหนเยอะสุด What you say rotational Okay you say rotational What do you think Yan I think rotational as well. Okay good What do you think ตอบกันหน่อย Okay Because he said rotational, all the room has to say rotational. You got one chance on 3 actually. คือใช่อย่าตอบเหมือนกันหมด What do you think? Huh? vertical is vertical Vertical, okay. Jason Zuback is the highest lateral player we have measured in the world. แต่เจสันซูแบกจริงๆแล้วไม่มีใครตอบถูกเลยเพราะเขาเป็น lateral หรือด้านข้างนะแรงด้านข้าง He's pushing at transition 41% is body weight. ตอน transition เนี่ยเขาใช้แรงด้านข้างเนี่ย 41% ซึ่งถือว่าเยอะมาก That means that to make the club changing direction at the top, just before the top of the swing, he's pushing 41% his total body weight. ๆตอน He's pushing 41% his body weight just before transition to make his body shifting to the lead foot. ตอนที่ก่อนจะถึง transition เนี่ยเจสันซูแบกกดน้ำหนัก 41% ของน้ำหนักตัวเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยเคลื่อนจากขวาเนี่ยไปทางด้านซ้าย 41% ของน้ำหนักตัวเยอะมาก And I think he's pushing almost 200% vertical force, which is quite high. แล้วก็ vertical force เนี่ยประมาณต้องกว่า 200% นะครับ 200% So again, impossible to see that neck eyes. You need a force plate. คือถ้าดูจากเมื่อกี้เราก็จะมองไม่รู้เลยว่าเขาใช้ lateral force หรือว่าด้านข้างนะครับนอกจากจะมี force plate Guess that one is much more lateral, rotational or มาดาว vertical? คนนี้บ้างครับ We have a not measuring on force plate. แต่คนนี้ยังไม่รู้เราไม่เคยวัดนะ rotation Yeah. So this is why the timing of the force is very important. จังหวะในการใส่แรงเข้าไปเนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับ This is what we call the kinetic sequence. เราก็เลยต้องมาเรียนรู้เรื่องของ kinetic sequence หรือว่า First, you want the player to push laterally at transition. อันดับแรกนะครับเราต้องการแรงด้านข้างตอน transition นะครับนี่คือ kinetic sequence หรือว่าลำดับของการออกแรง The lateral force will cause the club to change direction. lateral force Lateral force cause the club to change direction. ตอนที่เราใส่แรง lateral เข้าไปเนี่ยไม้จะเปลี่ยนทิศทางนะครับไม้จะเปลี่ยนทิศทางแบบนี้ This is why I asked you at the beginning of the session, who is teaching since more than 20 years in the room? เขาเลยถามเลยว่าใครสอนกอล์ฟมามากกว่า 20 ปี Because more than 20 years in the room, we were in the golf industry, we were teaching people at the top of the swing, ring the bell. คือถ้าใครสอนกอล์ฟมานานๆเนี่ยนะในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะให้ดาวสวิงด้วยการดึงมือลงมาหรือว่าเหมือนกับตีระฆังท่าตีระฆังท่าเนี้ยถ้าใครสอนกอล์ฟมานานๆเนี่ยจะพอจำได้ว่าแต่ก่อนเขาจะให้แบบทำท่าประมาณนี้
Probably not everyone, but I was teaching that way. เขาเองก็สอนแบบนี้ให้ ring the bell Until we start using force plate จนกระทั่งเขาใช้ force plate and realize that what causes an object to change direction is the force applied in the opposite direction. เขาเลยรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะไอ้มือที่มันลงมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการดึงมือจริงๆมันเกิดจากการที่เราใส่แรงไปที่พื้นด้านข้างแล้วทำให้ไม้เปลี่ยนทิศทาง Then happen the rotational force จากนั้นนะครับก็จะใช้แรง rotational force หรือแรงหมุนแรงบิด that happen about left arm diagonal, a little bit above left arm diagonal to parallel to the ground. ตำแหน่งจังหวะที่2เนี่ยจะเกิดขึ้นตอนที่แขนซ้ายเอียง45องศาจากแนวขนานประมาณนี้ And then vertical force แล้วก็อันสุดท้ายคือ vertical force that should happen between left arm and shaft parallel to the ground. ควรจะเกิดขึ้นตอนที่แขนซ้ายขนานพื้นหรือว่าช้าสุดก็คือตอนไม้ขนานพื้นก็คือช้าที่สุด Look at this one. มาดู Lateral force. มาดูแรงแรกก่อนครับ lateral force First happen peak lateral. มาดูตำแหน่งจังหวะที่แรงด้านข้างเกิดขึ้นสูงสุดนะครับ peak lateral Just a little bit before transition. ก่อน transition นะครับ Then rotational force. แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นแรง rotational นะหรือว่าแกน x นะครับ A little bit above left arm parallel to the ground. จะเห็นว่าเกิดขึ้นตอนที่แขนเนี่ยเฉียงขึ้นไปข้างบนก่อนแขนขนานพื้นนิดเดียว And then happen the vertical force. แล้วก็ vertical force นะครับ Here it is situation with shaft parallel to the ground. ในเคสนี้เนี่ยก็คือเกิดขึ้นตอนที่ก้านขนานพื้นนะครับ So we call that the kinetic sequence. เราเรียกสิ่งเหล่านี้ลำดับเหล่านี้เรียกว่า kinetic sequence And this is the first thing we should analyze on the force plate. นี่คือสิ่งแรกเลยที่เราวิเคราะห์นะครับเวลาที่เราใช้ force plate This is also in the question in the test. แล้วก็นี่จะเป็นคำถามในเทสด้วยนะครับอย่าลืมนะพอเรียนเสร็จเราจะเทสกันนะครับเราจะต้องได้ 80% ขึ้นไปสอบได้3ครั้งถ้าสอบตกก็คือจ่ายตังค์ใหม่ So each color represents a force, lateral, rotational, and vertical. แต่ละสีเนี่ยก็จะแทนแรงแต่ละแบบนะครับสีนี้จะเป็นแรงด้านข้างสีน้ำตาลเนี่ยนะครับแล้วสีเหลืองจะเป็น rotational หรือแรงบิดนะครับแล้วก็สีส้มๆเนี่ยจะเป็นแรง vertical หรือว่าแรงในแนวดิ่ง As you do remember, when a peak goes up, that means the player is applying a force into the ground. เราจะดูจังหวะที่เขาออกแรงเนี่ยก็ดูที่ยอดของแต่ละกราฟนะ Here you get the first peak, the first highest value. ยอดแรกเห็นไหมยอดแรกอันเซนล่างนี่ยอดของแรงด้านข้าง lateral นะครับ Here for the lateral force happening first. เกิดขึ้นก่อนเลยครับแรงด้านข้าง Then you get the second peak happening second. แล้วก็พีคที่2ก็คือ rotational หรือแรงหมุนนะครับ Fx. fx นะแกน x And then you get the peak vertical force that's happening third. แล้วก็พีค vertical หรือว่าแรงในแนวดิ่งจะเกิดขึ้นสุดท้ายเลย So when you measure a player on a 3D force plate, เวลาที่เราวัดนะครับ if first the timing of the force happen at the right time, จังหวะของการเกิดแรงแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นได้ถูกจังหวะ that means he's already on a good track. ถ้าตรงนี้เริ่มถูกแล้วเนี่ยแสดงว่าเรามาถูกทางละจะได้พัฒนาเรื่องอื่นต่อได้ We had a chance under the request on some tour coach to measure their player. And believe or not, some great players, we observed that the sequence, that the timing of the vertical was too late, happening at impact or after impact. คือเกรกอรี่เนี่ยวัดนักกอล์ฟระดับโลกมาหลายคนนะครับแล้วก็โค้ชที่เป็นครูสอนของนักกอล์ฟเหล่านี้ก็มาให้เกรกอรี่วัดแล้วก็หลายคนในเกรกอรี่เห็นว่า vertical force เกิดขึ้นช้ามากๆทั้งที่เป็นนักกอล์ฟที่เก่งแล้วนะ We measure player where the rotational and the vertical happen at the same time. บางคนก็มี2แรงนะแรงหมุนกับแรงถีบเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมกันก็มี And we also measure player where the three forces happen almost at the same time. แล้วก็มีบางคนก็3แรงเกิดขึ้นพร้อมกันหมดเลย I'm not saying it's good or bad, but there is better way to optimize that. คือมันก็ไม่ใช่ว่าดีหรือไม่ดีนะแต่ว่าเราสามารถทำให้สวิงเขาดีกว่านี้ได้
we have the chance this week to have an extremely high-skilled tour coach in the name of Jan Godelman. เดี๋ยวเรามีโค้ชที่สอนมานานอย่างเอียนโกลด์แมนนะครับที่มาจากออสเตรเลียเลย I mean, I don't know if I can say it, but he has worked with Sergio Ballesteros, with Ballesteros. How many years? เคยทำงานกับเซวีด้วย He was the coach of Ballesteros for 4 years. ยูโค้ชเบเยสรอสเป็นโค้ชของเซวีเบเยสรอส4 ปี Yeah. ไม่ธรรมดาครับเนี่ย That's also why I asked him who's in the golf industry since as a teacher since less than a year. So, he's the number one Ballesteros, the most major for a Spanish player. I have to say that now because Jon Rahm is coming close. คือเบเยสรอสเนี่ยถ้าใครรู้จักก็คือเป็นสุดยอดนักกอล์ฟสเปนนะไปขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกด้วย So the reason I mention Jan is because having that information when you coach, no matter what the level of your player, amateur, professional, it's not only help you to increase their performance, but you create a high factor to reduce the risk of injury. นอกจากจะทำให้ตีได้ดีขึ้นแล้วเนี่ยมันยังช่วยเรื่องของลดอาการบาดเจ็บด้วยนะครับการรู้จัก kinetic sequence. So you want to know that, of course, because players come to us to take a golf lesson, they want to increase their game, their performance, but we're also going to reduce the risk of injury by measuring ground reaction forces. แน่นอนประโยชน์ของ force state มันก็คือทำให้พวกประมาณดีขึ้นแต่ว่าอีกเรื่องหนึงก็คือเรื่องของการบาดเจ็บด้วย You want to say something? Yeah, just one of the things I think we've spoken about several times was Ballesteros had a very bad back, and myself as well, with surgery.